Haino hello mwswk phiro norok jotono ani kwtal vlog o kha khlaio norok joto kaham kwrwng tongna hinwi, hinkhe ang bo kaham no vlog tubuna rok kisa late rok wngwi thango, tamni hinkhe norok saimano ani reason daily no hinkhe saliya. Tabuk khe ang mami rok songbai tongo horni pura kolomtwi ekdom hai chuka mami song kolomtwi phai wngkha ba ang norokno phunugwi rikha ta kisa. Tabuk khe ang school ni hai ekoi eko bwkhnai rok kisa khali tongmani, khaliya mane rawi thangma ba sukurgwi tongmani ta hai hwnkhe bwkhnai tamrok nango saimaya hai phano rwkha. Hwnkhe tabuk ang thangnai baili songoro borokni oro ma mwkhwtwng rohorjak tongkha hwnkhe phat phat dress change khaiwi mwkhang rok suya koi thangsinai. Thangmani rokbo norokno phunukgano video skip khaya kwrwi norok naiwi tongdi. Mwkhang rok subai ako bai tabuk khe ang lam rikha baili songoro thangna bagwi. Bongni to gana no ani bara bai bongni bara gana no hwnkhe himwi no thangwi mano. Aswk bo chaliya kisa sa himwi thangkhe nwngo 2-3 minute ni lama se hwnkhe ba himwi no thangkha. Baili songoro haiwi tabuk khai aswk tongo. Bo mai chai thani ni mui songnai tongo ang bo chai thang sinai. Selemani, selemani, tamo watwi bo sek sek kisa kisa hai tongo, hwnkhe baro ekdom selemo. Chwng tabuk mai chabai kobai aswk lai tongo, yang phunai tongo tei kaisa vlogger. Phunukya. Bo tabuk gan select khai tongo, bo reels khaina phung tabuk. Chwng khai, ang nong ta phunukno chwng tam khai tong thai singo. Wire buduk submani. Mokha baili subudo. Mokha ang khe tei subnai khe tak. Jang gani bo khai mo subka. Nahade baili bwswk kwrwng. Mokhai. Mokhai ang sub. Tabuk hinkhe baili. Nukjakya. Takhai baili ko. Ang mo sub ribaikha chwng nok koibar ma sukur kana di. Iko somon khe rita bokha muthe panna jong rwngya hinwi. Iko jaga tiki. Hwnkhe bon saiman sina bo bwrwi khe khaina. Ang to tei saiman liya. Hwnkhe chwng tini reels khaina naikha. Khwna chwng challenge khainani uansuk tongo, bini channel o hapnai do, oh ba bini channel hapnai, bini channel o upload khainai tangkai. Uansuk tongo chwng khwna challenge khainani hinwi. Nai tongdi norok. Chini uansukma wngya wngkha thang mano. Chwng bwswk sele amo chwng simi khaimano. Eko, subna naibaikha. Wngo, eko yang subnai sachidi, ani vlog o sachidi. Paina hinmani. Paina hinkhe sabaidi guys, dam kom bai phalnai. Kwtal ba? Kwtal. Subramon first prize khairokjagwi paijak bai di norok. Norok khairokjadi phung bailino bo. Bong nung jati gusti rokno paiya hwnkhe sakar do. Paiya hwnkhe jobordosti khe phalnai dom kiri. Dom kiri phalnai phung bo. Sajaklai tongo chwng tabuk. Ei, amo khe belek borok chikon hai wngthok. Kuni horo pan chwng sunscreen phulu tamo kha ba nongni kuni yana ble. Tangwi phul norok bo saimano amo chwng. Photoshoot khainai tongo. Ya camera rok hamya hai phano kuni yang bale ri karna bwkhanai bwkhanai nyokoli te bai. Tamni kanani. Wngkha ang sajokya ko. Tak sajaknai. Tam aming hai jeng tong. Tabuk hwnkhe ang nogo haiya kowi muya mui boksai rikha, mane muya horo khe tong bongoro tong haikhe baili songoro tini hwnkhe ang phungo hai eko muya songna nai tongo, boksai rikha hwnkhe phena tannai, phena tanya hwnkhe to muya khanai, khaya hai phano mwnamnai tabuk hwnkhe nokni mwkhwtwng rohormani ma yango norok tam tam tong nukmana orai rok sejana bwlai rok rohoro yango thapung bwchwlwi norok tam hin comment khe sadi yango hwnkhe. Risum, piyaj rok, moso rok rohoro tongo, ani oro hai phano borok rohoro ta. Yang khe chakhumura bosok, chini nor jaga chakhumura kaijak tongo, hwnkhe eder kha saimanya tabuk to ang waisa thang phuru khe tongo kwlwi kwlwi, hwnkhe abo jagani rohor kwna. Yang hwnkhe sikamuk bai kamuk, ang norokno phunukgani do sikamuk tamno hin, kamuk tamno hin. Baksa baksa ni yango hwnkhe miliya do hinmani norok tam hin comment khe sadi. Ang khulogwi tongo, khulok bai norokno tabuk phunuknai. Eko naidi, aswk kwbangma no rohorkha do, hwnkhe tabuk norokno phunuknai je kotorma eko obo. Obono hwnkhe chwng hino kamuk, tei kaisa tongo chikon chikon, obono hwnkhe sikamuk. Norok khe tam hin comment khe sadi do. Ang saimano muchung sugo, tamni hwnkhe miliya kokrok hai de bangwi yang khe mai songjak, yango khai muya mui kutugwi tongo, ang phena bo tanwi tongo. Phena tanya hwnkhe tamung norokno ang thai sajak, norok je muya daily daily song tongnai, norok to saimanda hai de ba. Hwnkhe je songya rok to saimanya, mane ang bo agi songya bang, ang bo agi saimanya, hwnkhe tabuk khai ma song sate sate, ma songni khwnate khwnate rwngwi thangkha, hwnkhe norokno bo phwrwngwi rikha ta hai de ba. Tabuk hwnkhe ang mai chana bagwi yango muya mui tei muya mui tei sikamuk tei kamuk eko naharjak, hwnkhe mai chasinai. Hwnkhe tinini vlog tamswk nung sinai haino hai malai phirino norok bai teisa kwtal vlog o.